Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Cukup ini. Haddatsana Muhammad bin Yusuf nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bilaihi haddatsana Muhammad bin Yusuf. Qala ngucap sama Muhammad bin Yusuf haddatsana Sufyan. Ditanina ing kita sapa Sufyan an Khalid al-Hadzai saking Khalid al-Hadza. An Abi Kilabah saking Abi Kilabah. An Malik bin Huwairisi saking Malik bin Huwairis. Kala ngucap sapa Malik bin Huwairis. Ata tumeka sapa rajulani wong lanang loro. An-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yuridani khare ngarepake sapa rajulani as-safara ing lelungan. Faqala mengko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam idzan arikarane safar antuma utawi sira karuni iku kharastuma metu sapa sira karuni fazina mongko adzana sapa salah siji sira karuni summa aqima nuli iqamah salah siji saking wong loro. Summa liya umma kuma nuli becik ngimami salah siji sira karuni nuli becik ngimami ing salah siji karuni sapa akbaru kuma luwih tuwa-tuwane salah siji sira loro utawa karuni. Sebelum sholat sebaiknya ini tetap dipun adzani, dipun iqomahi, dan yang ngimami niku yang terbaik adalah yang lebih tua. Kalau dalam urutan menika ngimami niku sing yang lebih dalam niki napa nggih di dalam ilmunya nggih. Qiraahnya, bacaannya bagaimana nanti yang itu yang lebih didahulukan, bukan hanya dalam umurnya, karena dalam beberapa riwayat ada pernah suatu ketika ada siapa yang masih berumur muda dia malah diperintahkan untuk yang menjadi imamnya, karena di dalam kaumnya itu rata-rata mereka yang belajar dari yang muda niku. Ngalim niku berkaitan dengan bukan dengan umur. Ibnu Abbas, Ibnu Umar niku waktu masih muda-muda sudah menjadi Ibnu Abbas, seperti itu menjadi penasihat daripada Khalifah Umar bin Khattab. Bahkan banyak yang waktu itu meragukan akan kealiman daripada Ibnu Abbas atau Ibnu Umar, Ibnu Abbas. Sampai-sampai akhirnya orang-orang itu, kenapa anak yang masih muda seperti demikian kok dijadikan penasihat raja, itu sampai itu. Ini ada di dalam Sahih Bukhari juz 5 insyaallah. Itu. Kenapa yang Ibnu Abbas itu maksud? Akhirnya saat itu orang-orang Khalifah Umar bin Khattab ingin akhirnya menunjukkan kepada para sahabat-sahabat yang lain akan kealiman daripada Ibnu
Abbas, sahabat Ibnu Abbas. Nah, setelah akhirnya sampai di suatu saat sahabat Ibnu Umar bertanya kepada hadirin sekalian, orang-orang yang termasuk para pembesar-pembesar, penasihat-penasihat khalifah itu, apakah maksud daripada ayat idza jaa nasrullahi wal fathu itu? Idza jaa nasrullahi wal fathu. Nah, saat itulah ketika disampaikan demikian itu, semua hanya menjawab seperti kemenangan Islam dan lain sebagainya. Bahwa Islam akan demikian yang menjawab. Tapi terus bagaimana menurut kamu wahai Ibnu Abbas? Nah, ini saat itu Ibnu Abbas menafsiri ketika saat itu ayat itu menunjukkan bahwa surat itu, kemenangan Islam itu menunjukkan dekatnya al-ajal dari meninggalnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semuanya akhirnya terkagum-kagum dengan penafsiran, dengan takwil daripada Ibnu Abbas. Jadi tua atau muda itu di dalam ilmu itu tidak menjadi ukuran. Kadang yang muda sudah diberikan oleh Allah. Dan berbedanya antara orang-orang yang ulama dengan kekasih Allah itu beda. Penempuhan untuk dia menjadi seorang orang yang dekat dengan Allah itu beda sekali. Kalau orang-orang yang niki ulama itu bagaimana dia dari ilmu-ilmu yang dipelajarinya itu, misalnya tafsir, hadis, fikih dan lain sebagainya itu diserap, dimasukkan di dalam hati untuk mengolah daripada pikiran dan hatinya untuk menjadi lebih baik, lebih takarub kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbeda dengan aulia, kekasih Allah. Kalau aulia bagaimana mereka itu tidak mempelajari ilmu itu, tapi berusaha adalah bil mujahadah. Mereka dengan mujahadah membersihkan hatinya, mengosongkan dari hal-hal yang tidak baik, sampai hatinya itu memancar cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Dari cahaya itu dia mengetahui alam malakut. Jadi bedanya yang satu bil kasbi dengan usaha untuk ilmunya, pengetahuan bertambah dengan banyak, dengan itu dia menjadi bersih hatinya. Yang satu cukup dengan membersihkan hatinya, dia berharap dari hatinya yang bersih itu bisa diberikan ilmu-ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ilmunya itu sama sebenarnya nanti, hanya caranya yang berbeda. Itu modelnya. Jadi ini yang lebih tua hendaknya yang mengimami. Makanya antara keduanya itu mesti ada ketertarikan. Kita perhatikan saja orang-orang yang ditarik oleh Allah, orang yang masdub itu nanti senang dengan orang-orang yang ngalim dengan ilmu biasa. Orang yang ilmunya ngalim biasa pasti tertarik dengan aulia. Itu mesti harus demikian. Harus ada yang satu dari atas ke bawah, yang satu bawah ke atas. Tadi sama nganunya, yang satunya istilahnya modelnya nanti dari yang makrifat kepada syariat, akhirnya intinya nanti pada syariat, yang syariat kepada makrifat, bertemunya di titiknya hanya bersama. Orang yang tadinya mungkin diberikan oleh Allah yang mujahadah bersih hatinya, di titik akhirnya nanti akan sungguh-sungguh di dalam syariah. Begitu sebaliknya juga orang yang syariah, nanti yang itu akhirnya pada titik akhirnya juga nanti akan kepada makrifah. Jadi hanya metodenya yang berbeda dalam mendapatkan pengetahuan caranya. Yang satu dengan taklim yang bersungguh-sungguh, yang satu dengan bermujahadah yang sungguh-sungguh. Wa bilaihi hadatsana Muhammad bin Musa qala hadatsana Abdul Wahhab qala hadatsana Ayyub an Abi Kilabah qala hadatsana Malik qala ataina ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu utawi kita iku sababatun pira-pira wong enom mutaqaribuna kang parek-parek ing dalem umure kabeh. Waqomna mongko manggon sapa kita indahu ana ing dalem ngersani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Isrina ing dalam 20 apane yauman dinane walailatan lan wengi ini. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku rahima wong kang welas asih
Wong kang welas asih rafiqon tur kang tipis atine, mudah tersentuh, gampang terenyuh. Falamma donna mongko semangsani nyono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna sak temene kita iku kot distahaidana wis temen-temen kepingin kita atau kangen kita ahlana ing keluarga kita au qadis takwana utawa temen-temen bronto sapa kita ing ahlana. Salana mongko takon sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aman samping wong tarokna kang wis tinggal sapa kita ing man. Badana ing dalem sawuse budalan sapa kita. Wabarna mongko aweh kabar sapa kita hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam irji'u padha mulu bali sira kabeh ila ahlikum maring keluarga sira kabeh. Fakimu mongko jumenengno sira kabeh fihim ing dalem ahlikum wa alimu lan muru ana sapa sira hum ing ahlikum wa muru lan perintah sira kabeh hum ing ahlikum. Wa dzakarulan nutur sapa Kanjeng Nabi asya'a ing pira-pira suwi-wiji afaduha kang apa sapa ingsun ha ing asya au sakun narawi la afaduha kang ora apa sapa ingsun ha ing asya wasallu lan padha salat sira kabeh kama raaitumuni kaya oleh weruh utawa ningali sira kabeh ni ing ingsun usolli hadis salat sapa ingsun. Faidah hadarat mongko ari karane wis tumeka apa salatu shalah fal yu'adzin mongko becik adzan lakum maring sira kabeh sapa ahadukum salah siji sira kabeh wal ya ummakum lan becik ngimami kum ing sira kabeh sapa akbarukum wong kang luweh tuwa di antara kalian. Akbar sapa akbarukum wong kang luweh tuwa ing dalem salah sijine sira kabeh. Jadi kalau sudah kembali memang dari taklim, dari perjuangan niki dawuh Kanjeng Nabi suruh untuk napa niku sampai niku untuk kembali keluarganya bersama-sama mereka mengajar dan memerintahkan mereka. Istilah di apa sing dilihat mukano sampai kama raaitumuni usolli. Niki sing dikanjeng Nabi niku keteladanan. Kalian mengambil dari apa dari diriku selama 20 hari ini 20 hari 20 malam ini apa yang bisa Anda lihat 20 hari ini yang dilihat. Nah dilihat ini melakno ilmu hal melakno kali kiai-kiai yang dulu-dulu itu kita belajar itu dari lihat haliahnya pripun caranya pernah saya sampaikan. Kalau sholatnya bagaimana, doanya bagaimana. Makanya nanti tasabuh ora apa-apa. Tasabuh timbane awake tasabuh sing ora hak lho ya, tasabuh dengan yang hak. Misalnya Mas manune kiai ini biasanya harus ditambahi Fatihah nabi Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina yauma yakumul apa tamna astaghfir Rabbi firli wali walidayya mu'minina amin dan sebagainya. Pokoknya dipun anu tingali taklir suwi-suwi kita tahu. Karena kalau umpamanya kita harus langsung untuk menjadi wong sing istilah ora taklir iki mboten saged. Harus ada yang ditiru memang. Harus ada yang menjadi teladan, yang menjadi patokan. Kiaiku kae senengane ngene.
istilahipun bidalnya waktunya ketika sholat mengatakan dari arah ke sana beliau berapa datangnya jam berapa, sholat dulu ndak sebelum anunya, terus setelah sholat itu setelah wayah ndonga kaya napa. Ini kan kita dari riwayat guru menjadi guru tuh mesti. Nah, mereka itu dari guru mesti akan mengambil dari guru yang sebelumnya. Misalipun kiai kok nganu niku napa ya kok sebabnya kok ketika sholat sampai ngapa niku kalih muwun sampai menangis itu apa misalnya kita lihat anunya, ternyata pendalaman. Jadi yang dilihat dari ini kama ra'aitumuni usolli salat pripun. Nah, dilihat nih. Nah, dari melihat nikulah nanti diajarkan kepada orang yang lain. Terus akhirnya memberikan contoh. Nah, saat ini berkembang macam-macam wis awake dhewe ora itu nyono itu saya mawon wonten niku. Sik gelem nglampahi salat. Saya itu karena apa? Ya awake dhewe kalau mikirne wong liya malah awake dhewe belum tentu lah gini kula. Loh tibano awake dhewe sing atine sing ternyata yang masih kotor ya Allah. Nggih mesti kencengi nganu niku anfusakum wa ahlikum niku termasuk penting akidah iki awake dhewe jangan sampai bergeser dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wa bilai hadatsana Musaddad qala akhbarana Yahya an Ubaidillah bin Umar qala ngucap sapa Ubaidillah bin Umar qala hadatsani Nafi qala azana ibnu Umar azan sapa ibnu Umar qala hadatsani Nafiun qala ngucap sapa Nafi azan sapa ibnu Umar fi lailatin ing dalem wengi baridatin kang adem bidot nana ing dalam gunung Dojnan. Summa kala nuri ngucap sapa Ibnu Umar sallu salat sira kabeh fi harikum ing dalam pira-pira pondokan sira kabeh. Fa baro mongko ngabarake sapa Nafi na ing kita kok Nafi apa Umar. Fa barona mongko aweh kabar sapa Ibnu Umar na ing kita anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana iku yang muru perintah sapa Rasulullah muadzinan ing wong kang adzan yuadzinu kang adzan sapa muadzin sumaya kulunu di ngendikan sapa Kanjeng Nabi ala isrihi ing atase sause salat ala isrihi ing atase sause salate Kanjeng Nabi kok ya salat to ya Allah ala isrihi ing atase sause adzan ala eling-elingo sallu salatos sira kabeh firihali ing dalem pondokan filailati ing dalem bengi albaridati kang peteng awil mati roti utawa kang akeh udane wisafari ing dalem lelungan sumaya kulunu ngendikan sapa Kanjeng Nabi ala isrihi ing atase sause salat ala elingo sira kabeh sallu salatos sira kabeh firihali ing dalem pondokan sira kabeh firri lailati ing dalem wengi albaridati kang adem awil mati roti utawa kang akeh udane wis safari ing dalem lelungan. Wa bilai hadatsana Isa qala abarun Ja'far an bin Aun qala hadatsana Abu Umais an Aun bin Abi Juhaifah an abihi saking bapake Abi Juhaifah qala ngucap sapa Abi Juhaifah Raitu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil abtahi ing dalam tanah Abtah wajah mongko tumeka ing Kanjeng Nabi sapa Bilal wa adana mongko meruhaken sapa Bilal ing Kanjeng Nabi bi salati kelawan salat
Suma kharaja nuri miya sapa Bilal, suma kharaja nuri metu sapa Bilalun Bilal nazati kelawan gawa kekencis tombak pendek. Hatta rokazaha munuri, hatta rokazaha sehingga nancepake sapa Bilal ha ing kekencis anazah baina yati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem antarane ngersani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil abtahi ing dalem tanah abtah wa qamalan iqamah sapa Bilal as-salata ing shalah wa qamalan jumenengake utawa kimpama sapa Bilal as-salata ing shalah babu hal yatatabba'ul muadzinu babu bab mertelake babu hal bab mertelake hal ana ta ya tatabau den anti-ati sapa den apa jenenge titi-titi sapa muadzinu kang adzan fahu ing tutuke muadzin hahuna ing dalem kaya iki arah tengen wa hahuna lan iki arah wahal yaltafitu lan ana ta kena noleh sapa muadzin fil adzani ing adzan wa yudkaru lan tutur an Bilal saking Bilal annau sak temene Bilal iku ja'ala tumandang sapa Bilal aja tumandang bukan asfalu suruh ja'ala dadekake sapa Bilal isba'aihi ing driji lorone Bilal fi udunaihi ing dalam kuping lorone Bilal wakala ana sapa Ibnu Umar iku layak januran dadekake sapa Ibnu Umar isba'aihi ing driji lorone Ibnu Umar fi udunaihi ing dalam kuping lorone Ibnu Umar wakala ngucap sapa Ibrahim la baksa ora ana bahaya iku maujud ayu adina ing yen to azan sapa muadzin ala ghairi wudu'in ing atase saliyane tingkah wudu wa qala lan ngucap sapa ata al wudu utawi wudu iku hak wa sunnatun dan sunnah wa qala lan ngucap sapa Aisyah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yadkuru nutur sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ala kulli ahyani ing dalam sekabehane tingkahe utawa pira-pira mangsane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kadang adzan niku ngadem kanan, ngadem ke kiri di waktu hayya 'alas shalah dan lain sebagainya. Ini buat napa-napa drijinya diletakkan di dalam ringannya. Yang driji satu sama supaya tambah lantang, mantep napa adzan suaranya. Dan di antara napa niku keistimewaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di Siti Aisyah, beliau Dewi Aisyah, bahwasannya beliau selalu berzikir kepada Allah dalam keadaan apapun. Dalam keadaan apapun tidak. Makanya pernah dinyatakan kalau yang tertidur itu adalah mataku, tapi hatiku tidak pernah lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang di bawah kanjeng Nabi, istilahipun di bawah yang menjadi umat-umatnya Nabi, kekasih-kekasih Allah itu banyak yang istilahnya getaran hatinya itu bisa didengar dari beberapa jarak. Sakilo itu getaran jantungnya itu yang berzikir kepada Allah itu bisa didengar. Kanjeng Nabi semanten ugi memiliki kekuatan yang sangat luar biasa untuk setiap saat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena memang napa niku sudah mulai dari pendidikannya beliau yang istimewa niku. Maka tidaklah ketika beliau dikatakan jenengan sehari jenengan ya yang tertutup mataku tapi hatiku tetap bersambung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah yang menjadi dalil akhirnya banyak orang-orang yang menjadikan metode tahdzibun nufus, tahdib
dengan pembersihan hati itu bisa mencapai terhadap ilmu yang itu tadi yang saya katakan kekasih Allah dengan mujahadah. Nah, dengan Nabi kan dengan yang namanya beliau umi ya, dengan uminya beliau akhirnya banyak bertahanus, banyak berzikir kepada Allah, membersihkan hati itu menjadi dalil untuk bahwasannya pencapaian kepada pengetahuan itu bisa juga diperoleh dengan namanya dengan hati yang bersih. Makanya Sayyidina Ali pernah berkata dalam ungkapannya ini kok al-aqlu aqlaini, aqlun matbu'un wa masmu'un. Akal itu ada dua macam, akal yang di tobi'i, ya tobi'i itu akal yang asal dari fitrah, yang kedua dari mendengarkan. Jadi akal yang fitrah, jika fitrahnya itu diperbaiki, diorasi dengan zikrullah, maka itu otomatis harus diriwayatkan bahwasannya yang dimaksud dengan akal yang matbu'un, yang istilahnya fitrah itu adalah ketika kita selalu mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian keterangan Imam Ghazali dalam bab-bab awal berkaitan dengan akal, nanti bisa dicek dalam kitab Ihya Ulumuddin.